Hello viewers, apni khan sob ke moi la channel te welcome kuri ase. Aji apni khan thumbnail te sa nishina aru title te sa nishina, etu 1 liter water bottle, plastic bottle etu ban kura tu opor te moi kotha kuribo. Manu la views and opinions bi moi bishi bhag hudishe ki etu bhal ase na nai. Kunba manu khan tu specially particular manu city te thaka manu khan bi koishe etu tu 1 liter plastic bottle tu bon kuri dibo lage. Nohole bi manu khan puisa nathaka manu khan 1 liter komti dam para pani aro train te ja khan manu khan, bus te ja khan manu khan, bishi bhag passenger khan journey kura khan tahan tu koishe etu pani tu water bottle bon kura tu bishi dukh ase. Tahan tu etia ekta water bottle tu 10 thakishe, etu etia bon kurile price tu bishi high hoi jabo aro etu syndicate khan tu price increase kuribo aro 1 liter pani bon hoi jale tu obviously 2 liter use kuribole ase. Kile mane alternative ekta thakibo lage, taila subordinate ekta thakibo lage. To moi etu kobo mon jai ase, kitia bi market te eneka notun ekta policy ahise koile tahan etu price khan tu high hoi jabole chance bishi ase. Aru etu piche te moikhan etu middle section manu khan bi bishi dukh pabo aru moikhan as a consumer khan bi bishi dukh pai. To moi la opinion saishe koile plastic waste etu degrade kuribo lage, etu reduce kuribo karne etu ekta side te saishe koile bhal bi ase, nohole bi economically saishe koile aro puisa la hisab te saishe koile aro manu khan la etu journey la hisab te saishe koile etu toh ekta thik nai. Aro half liter water bottle 10 rupees para pai ase aro 1 liter water bottle 20 rupees para pai ase. In the meantime, kunba kunba area khan te aro specially train te jaise koile toh 15 rupees la water bottle toh 20 rupees loi, 5 rupees extra loi loi. Aro train station tu bahar la pani bi allow nakore. Etu bhabi sabi apni khan. To moi bi ekbar journey kora time te eneka moi manu khan ke eneka huda time te eneka report paise ki tahan tu etu price increase kuribo karne ena kuri ase. Hoile moi najane ki karne kuri ase. Etia etu increase hoise, apni khan la views and opinion bi janai dibi. Apni khan la opinion ki ase, views ki ase. Etu alag alag YouTube channel khan te bi eneka koina ase. Apni khan as a consumer, as a customer, apni khan la views, opinion tu ki ase, apni khan comment section te bhal pura likhi dibi. Hashtag apni khan support kurise koile hashtag support likhi dibi. Apni khan just against ase koile hashtag against likhi dibi koina apni khan ke etu short pura request kuribo pari ase. Aru apni khan moi ke pray te mention kuribi, apni khan ki ki pray kurile bi, apni khan church khan te pray kurile bi, aru prayer house khan te jaise koile bi pray kuribi koina etu apni khan ke request kuri ase.